Allah. Şükürler olsun. Oğullarım sağ salim öldü. Allah'ım sana şükürler olsun. Yiğit babam. Ey maşallah yiğitlerime. Gel bakalım. Maşallah. O zalimler ne etti sana oğul? İhal edemediler ana. Ettikleri başlarına yıkıldı. Size muştular getirdim. De hele oğul. Ne muştusu. Evvela bir Turgut'u göreyim ana. Sonra her şeyi anlatacağım. Ey maşallah yiğitime. Ey maşallah yiğitime. Oy. Ey maşallah yiğitime benim. Sana bir hal olacak diye çok kaygılandım yiğidim. Seni sağ salim gördüm yüreğim. Bundan gayrı kanıyor. Kanını yerde komadık. İntikamımızı aldık. Aldık mı beyim? Aldık ya yiğidim. Aldık. Eyvallah. Çok şükür, çok şükür. Çok şükür kardeşim, çok şükür. Gel, gel hele gel. Gel. Kayının yiğit erleri, cevval hatunları. Nicedir içimize saplanmış olan kör hançer, nihayet kırılmıştır. Beybolat diye bildiğimiz albastı soysuzu, ettiklerinin bedelini canıyla ödemiştir. Şehitlerimizin ve mazlumun kanı yerde kalmamıştır. Bundan gayrı tüm düşmanlara göstereceğimiz tek bir karşılık vardır. Dişe diş, kana kan, iktidar!